Tapi kalau dia jual kepada orang lain, dikurangkan. Ketika dia menjadi pembeli minta lebih. Ketika dia dipenjual, dia kurangkan kepada orang lain. Kalau orang lain minta lebih, bagi lebih juga. Ini baginda Rasulullah pergi ke pasar. Tujuannya, ya salah satunya untuk membeli barang keperluan. Yang kedua, untuk menjadi contoh bagaimana cara jual beli. Yang ketiga, untuk mengawasi kaum muslimin yang datang menjual dan yang datang membeli. Satu hari ada nampak orang jual korma, tumpuk tinggi kormanya, kemudian nampak macam ada basah di dalamnya. Nabi masukkan ke dalam tumpukan korma itu, masukkan tangannya ke dalam, diambil korma daripada dalam. Ternyata korma yang ada di dalam basah. Kenapa ini? Katanya Rasulullah, ini korma terkena hujan, jadi basah. Kata Nabi, kenapa kamu tidak tunjukkan atau letak yang kena hujan itu di luar, supaya orang yang membeli, yang dibeli itu basah. Karena timbangan korma basah dengan korma kering beza, yang basah lebih berat daripada yang kering, supaya kamu tidak dilihat menipu orang dengan menjual korma yang basah, walaupun kamu bukan membasahi tapi kena hujan. Yang beza basah dengan kering nanti akan dilihat kurang timbangannya, akhirnya tergelincir kepada penipuan. Man ghasyana falaysa minna. Siapa orang yang tipu, maka bukan golongan daripada kami. Tengok macam mana dalam jual beli pun dikawal. Kalau ada di antara umat nabi-nabi yang terdahulu, umat Nabi Syuaib atau nabi yang lain, yang kalau dia jual beli mengurangkan timbangan orang. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'utsun liyawmin 'adzim. Celaka kepada al-mutaffifin. Siapa al-mutaffifin itu? Orang kalau beli barangan, timbangan, minta terus. Dah cukup dah 1 kilo, nak lebih lagi. Yang jual dipaksa untuk berikan lebih. Tapi kalau dia jual kepada orang lain, dikurangkan. Ketika dia menjadi pembeli minta lebih. Ketika dia dipenjual, dia kurangkan kepada orang lain. Kalau orang lain minta lebih, bagi lebih juga. Tapi kalau adil, ya bagi sesuai dengan haknya. Berapa 1 kilo, ya 1 kilo. Lihada Allah salihin kalau menjual barangan karena ingin bersifat wara, dilebihkan. Kalau 1 kilo lebihkan sedikit, takut timbangannya ada masalah. Lebih sedikit, lebih menguntungkan kepada pembeli berbandingkan kepada penjual, min babit tawarru', karena mengambil sifat berhati-hati. Ada berkenaan dengan pasar. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila masuk pasar katanya bismillah. Membaca bismillah. Ya Allah, aku mohon kepada Engkau kebaikan pasar ini. Ya, ini kebaikan pasar ini maksudnya kebaikan yang didapat daripada pasar. Apakah kebaikan? Kalau dia datang ke pasar untuk menjual barang, kebaikan yang dapat rezeki, dapat duit hasil jual barangnya. Tapi bagi yang pembeli, dapat barang yang dibeli. Jadi masing-masing diuntungkan. Yang menjual dapat untung dengan berbentuk duitnya karena menjual barangnya, yang membeli mendapat barang keperluan yang dibeli. Ini bahagian daripada manfaat pasar daripada keduniaan. Tapi di sini yang diminta bukan hanya kebaikan dunia, tapi kebaikan akhirat. Apa itu? Yang kita dapat daripada hasil jual beli barang itu dapat dimanfaatkan atau digunakan untuk ibadah. Duit yang didapat digunakan untuk ibadah, di antaranya adalah zakatnya. Jangan hanya punya barang jual beli tak pikir macam mana nak keluarkan zakat. Last sekali dah berlalu 1 tahun hadir majelis katanya ada zakat. Jual beli ada zakat ke?
Awak ada 10 tahun jual beli tak tahu kalau ada zakat orang jual beli ke? Macam mana 10 tahun itu? Paham tak? Apa itu dalam wa innahu li hubbil khairi la syadid. Manusia ini dalam urusan harta sangat sayang. Apa utuhibbuna al-mala wa tuhibban jamma. Kamu suka kepada harta, suka yang sangat. Paham tak? Di antara kebaikan yang didapat daripada pasar ini keduniaannya, yang membeli barangan yang bermanfaat, digunakan untuk hal yang bermanfaat. Paham tak? Ada kebaikan yang didapat daripada pasar, baik itu kebaikan keduniaan dan juga kebaikan akhirat.